Is tóchan ar a thugus féin leabhar sa scríomh Ólann na Mhiúil as an nGainséis gur bhrachas ag an am gur bearna sa bharga mar idir na scríbhneoirí agus na fáiltethirí sé sin nach raibh nirit sin leabhar taistil ar fáil sa Ghaeilge. Tá an isbuchas a dí tá an bharna sin Ealaíon a réir chéile. Ach ag an am bheas nach raibh mór an scríomh ag éine dar iad féin ind agus féin tapáin. Agus bhí dúis taistil búteagan me hens me hen. Agus mar abhar gáistúr an dig, agus scuine mar an bóthir a feig trí bhí. Agus dúirt mé le Chlár Chonachta go mé na bóla bóthir, agus go gimead an díal an taistil agus meach spéise go a leabhar taistil na bheith an rud a fad thart. Agus den téidir. Agus is mailim gur raibh an cur chuige sin a grin. Mar is minic nach mín darlamsa is na Gaeilge, is minic nach mín cóflé nó réamhlé idir scríbhneoirí agus fáiltethirí, agus is minic chuma nach mín beidir ábhar iúnach nó ábhar nó a chomisisiúnú ag fáiltethirí. Agus ba cheart go meach cadar bhí bhad níos mó idir scríbhneoirí agus fáiltethirí agus idir scríbhneoirí fáiltethirí agus an pobl agus fecht tá bhuaibh, cad bhhail a léamh bhfuil éile bhar leabhar gariadóirt an díl tá go mar. Bhfuil éile bhar leabhar taistil tá méadóirithe tá go mar bhfuil chuirimís chuige. Is mó ná leabhar taistil é in sa bhéad gur sais ileireachta is a go má. De bhí chuirmeach agam ar an ind ó bhís im bhacléin nach ní rás riomháin, agus bhí chuirmeach éigean agam ar an tapáin chuma. Bhí an haiku a chleachtúgam ó bhís an bhacléin ollscoile, ach ní rás riamh mar idir fá ineice le clíomháin an haiku héin sin an tapáin. Bhí felsúna mór na Hindia agus gúrúna na Hindia léitagam ó Vivekananda, go dtí Abermist, Meher Baba, Rajneesh, Krishnamurti, Sri Nisargadatta Maharaj, Maharishi Mahesh Yogi, Scata Múracha. Ach ní go dtí go bhuinas talamh na Hindia amach a higus nach raibh éon thúrúgam, ná éon áilsamhagam, ná éon bhúinteoir, ná éon idúgam, ach go méadú go meach an India héin mar thúrúgam. Agus ón géad chúist a thugamar ar an ind tá me hénas me bhaintris bheith éis an dosaon ag an úr, agus ní héin tagas ná éon sreidirh ar le an hindúchas ná an búdaíochas ná éon mar sin a bheith an ann mé. Ach an India héin tír ársa a bheabhríonn cecha hása sa tá éire chuma. Sis na rá is mailim an kengel a dhéanamh idir chultúr ársa, agus is mailim an nuachan a tá dír ag dhéanamh ar an éireacht ársa sin chuma. Tá haiku scapathe tríd an leabhar, agus is clasé sin a dála míos ón na Sepánaigh, mar tá seanra le tríochta ann ar a Dr. Haibun. Agus séis haibun ann ná scríbhneoireacht taistil go minic, beidir an file nó an manach ar ilthireacht chuig manisteir éigean nó chuig áit a bhfuil cáil na scéimhe isí. Agus beidir go meach sé a drepa slé nó a siúl cos locha nó le héid sin, agus thárlách sois brise sa chúntas, agus bheith haiku an sunnige. Beidir go muoinach sé bar a tlé amach, agus go meach an bhríon a gairí, agus sin deire leis a brós, agus haiku an sun chun an freib sin an túntas sin a chur in úl. Agus sin mar atá déanta gomsa leis, agus dá riide bhís marcíocht ar Mhiúil sna Himálathe, agus go toban hostig an Mhiúil ag óras an nGainséis, agus ag gnám géana chunach an ghríon i gairí os ciún na meán, agus bin an haiku an ghríon os ciún na Himálathe Ólann le Mhiúil as an nGainséis, agus lína as an haiku sin is a tidal an
leabhar se Ólann Mhiúil as an nGainséis. Ní bhéna cleachta haiku sa Ghaeilge. Tharla go raibh in éon tíos le feardar an Roderick Campbell agus mé an bhaclainn ollscoil le Gorcaig, agus bhí anna bhailiúcháin leabhar agus anna bhailiúcháin Cairníní Ceoil i go bhfear céanna. Agus dála míos níos mó ó radí ná ó na Houlún ollscoile. Agus ceantas na leabhar a bhí ag radí ná stair an haiku sa bhéarla le feardar a bhenim R.H. Blythe, Reginald Horace Blythe, a bhí in a réachtóir haus sa Tipáin agus a muoine béarla sa chuairt impirúil chumá. A chuir Blythe an a spéis sa haiku agus an tunnachar bhí ag zen, an zen bhúdachas an haiku. Agus in éire na nimleabhar sin ag a Blythe a cuasaí haiku de sé a bheitach an haiku bláthú le smud an Tipáin. Agus díoch sé timpeall agus chunig sé go raibh an Fersa America tar éis dúis haiku a bhuachan. Bhí comórtas mór haiku orthe ag Ealaíon na Sepáine agus ní cuineam céhhéad duine choristeach a cúpla céad míle nó léigen. Ach bhuaigh an Fersa Jim Hackett an comórtas. Agus nuair a léig Blythe an dúis haiku le Hackett dúirt sé tá péiread atá sa haiku tá sé go bhharsan. Agus nuair a chluc sa héine sin is sa Mhiúil héin an dó i gcónaí a bhéiteach bhfuil an Fersa Jim Hackett beo i gcónaí be bhreail an búla leis. Fuair amach gur sé beo betheach ina chónaí California agus thugus cuile dó teach go héidir. Agus as mar bheith mar bháistir haiku. Thuigh sé, tháinig sé deistríos trocha éigen ó lechiad éigen haiku leis go Gaeilge. Agus nuair dhéanantar teangamháil le máiste mar sin agus máiste sethe. Nuair dhéanantar teangamháil le máiste beo, má bhíon an táilead tá sin an lasar sin an thuairstit i dros go nún prófása an lasar ina dhéag. Agus tá há leabhar thuirstúla cumthagam, scrífagam ma dheallar haiku mar ní bhain mar Ealaíon ach mar lí chun do héal chatham. Agus siad an dá leabhar sin na méarla ná haiku enlightenment agus an dara leabhar compánach leis an géad leabhar haiku the gentle art of disappearing. Mar fuair amach agus an haiku a chleachtagat gur mó ná fuidim literature atá ann. Clas is sethe chun fáil réagla tain. Sé sin le rá tá ego an duine chum mílteach láidir sin an tam ar fad. Agus tá na smaointe agus na mianta mar a bheith deachtóirí unin agus iad a géalamh seagasúla agus an tam ar fad. Ach tá clas aimsithe gom sa haiku chun ego an duine a scris. A feadh mendar, tagann sé eis arís, ach a feadh mendar beran tú nómad agus tá tú tuma báite lasa sa nómad sin agus níl tusáin níos mó, ní dánach an nómad sin haiku. Agus sinna fá go sé chogarid, sinna fá nach den sé riamh th seacht siúla dhéag. Bheith dáin an son agat na sonéad na rudaige eile agus bheith sé scríbte agus bheith an tanas méhas. Ach le trí líne is féidir rud a ásca agus rud a bhrú isteach go bhfuil fuinneamh chun mór sin ann na fuil annach é.